Guys, welcome back my YouTube channel. Hai tini ang roni biskang nungjak manuka. Tai guys ang video ketal tu mani hingke tabo ang muya songgui mai sanai. Muya ebrikina masa ya balokha pura muya dek thasik songnai hingke gendorong ang sai bu funung nai tong dia ani video na. Hingga ang tabo muya songnai nai di. Satung makan tungka tabo ke diborni muy songnai ang. Tabo kena gantiyo faija ko hingke tabo ang mui songna bagai asuk faija norna funo gana ko muya mokhe wandal lok tongo wa thairok hingke obo 150 suk tongo mokhe banda hingke mokhe sindui kebo to sindui rok jaya tongna hapna angka thokjok blaina ke karena puro mo kichar ui songnai tabo muya songnai mo muya box herika যদি muya box jak tabo ang kol nai ke moji baika gata se kholobi to nere nai ke bono ang tabo mosoro riwi bermar riwi ne karwi hangmai sanai nai tong ani video no je sakai thoknai koto posok jai na mokhe moso bai 150 tabo ngrisinai mono muya ko hoju kuisung suga ebri no suga ang tabo kholobi nai moso bahai na siyo ko kolya kholobi rika tabo moso bai kengke karsine Wisong baikya tau ti tuko garna tuko baikya maisa sina maleng suka wisong ani tami ke pelai na tungu na sina ji tungani bodi bagai ke oke sibuk tongo tini nori je mani ko poltin nok dal tang ni bagai aro khlai tongmani tam chane buphang rok rungui ton mani sibuk korma apa ke khidum torma se korma bokor kene nugliya hingke khidum ke pura kechak maro suka khidum torma se kiri suka tabo ke sajum noga mami songoi tongo bon bagai sanam mani bagai buphang rungui ton mani aro ka tabole tema to kusine te to koi maisek fongai nyangna thokmani